chicos, acá estamos tratando de llegar a la puerta de casa. No sé si ven acá, medio enterrado para llegar hasta la puerta. Hay que caminar así acá. Y acá estamos. La puerta de casa está cerrada. Y bueno, los que quieren venir acá a ver la nieve, vengan ahora. Vengan ya. Vengan con palas. Y ayuden a sacar un poco de nieve. Bueno chicos, saludos. Nos vemos pronto. Y acá un año más con esta nieve de mierda. En la punta de la casa esa como queda la nieve. Y acá también. Chao, besos.